Petualangan berlanjut ke ekosistem gambut Sebangau. Disinilah orang utan hidup liar, menunjukkan wajah jantung Borneo yang sesungguhnya. Tak hanya alam, kulinernya pun unik. Manis pedas tempoyak, mencerminkan budaya Melayu yang tersebar luas hingga lintas negara. Memasuki kehikmatan ritual tiwah. Tradisi sakral suku Dayak menyucikan tulang leluhur, mengantar jiwa menuju kedamaian abadi di Lewu Tapau. Saat malam, adrenalin memuncak dalam atraksi bola saut. Kelapa berapi ini menguji keberanian sekaligus menjadi ritual tolak bala. Melodi sape membisikkan rahasia kuno Borneo, mengiringi langkah terakhir kita di Kalimantan Tengah.